Pasgi Crydd i'r Seintiau Newydd. Mariet o Brobl unwaith eto'n sefyll dros y beil. Tuag at y cwrt 6. Mae'n mynd arbenniad yn curo'r golwr. A mae Josh Daniels o fewn 3 munud o'r gêm gychwyn wedi rhoi'r Seintiau Newydd ar y blaen. Oedd ei chwip Ogi Crydd gan Mariet. Dwi'n meddwl na taro trwyn Josh Daniels yn athi. Wrth dechrau delfrydol i dîm Craig Harrison. Daniels. Dan bwysig gan Harrington. Groesau cael ffyn ôl i Ben Clark. Ti cefn o Brad Young. Clark draed cyfle mae'r ergyd. O, am gol gan Ben Clark. Dim gobaith i'r golwr Andy Firth. 20 munud o'r gêm di chwarae. Mae'r Seintiau Newydd wedi dyblu ei mantais. Degfad gol o'r tymor i chwaraewr ganol cae y pencampwyr. Davies, gwaith da. Camio'r draws Bradley. Basi mewn i Clark. Nôl i Davies. Davies camio'r draws Edwards cyfle. Dan Davies. O, am gol. Gwych gan Dan Davies yn ebyn i Ginglob. Trydydd gol o'r tymor i'r amddiffynwr canol. Gyda 9 munud o'r hanner cyntaf weddill. Y Seintiau Newydd ymhellach ar y blaen yma. Eicon a dim, y Seintiau Newydd tair. Pasg. Neb ar gyfel Jordan Williams. Beth da gan Pasg a Mariet. Basi mewn i Jordan Williams os y bedwaredd. Oes ma yna. Fel cyllath boeth trwy fenyn. Josh Pasg yn creu y tro yma. Mae'n dod ddrwg i waith i dîm Neil Gibson. Dim yn hanner amser eto. Jordan Williams yn rhwydo i 10fed gol o'r tymor. Amddiffyn Ceicona ar chwal. Ceicona dim y Seintiau Newydd 4. Roberts dan bwysa wedi colli'r meddiant. Jordan Davies yn taro to'r hwyd. Yn hanner cyfle fanna i Ceicona. Dyna falle yw gol gysur oedd yn hanner cyntaf yma. Bydd ymatab Ceicona ar ddechrau'r ail hanner yma. Pasg arbeniad. Davies. So'n mynd i gael pregath. Reisiodd i mewn tuag at Jack Kenny. Gan ddechreuad i'r ail hanner munud ar y cloc. A mae Ceicona yn ôl yn y gêm efallai. Jack Kenny yn rhwydo gol rhif 11 o'r tymor. Bradley a Poole yn sefyll dros y bêl. Ti weld beth yw'r cyfeiriad. Mewn a hi tuag at y post yn agosa. Mae cynllunio mor bell a Clark ar ergyd. O, chi fe'r postyn. Roberts. Yn bodlon i weld hwnna mynd i drwy postyn dde. Dechrau da i'r ail hanner i dîm Neil Gibson rhaid dweud. Nash. Pwli. Chodi fynd at Kenny yn cam sefyll. Na, dio ddim. Kenny ar draws tuag at Jordan Davies i cefnydd o Clark y cyfle am yr ail. O, gwaith gwych gan Josh Pasg. Postyn agosau. Cyfle Iad Clark ond Josh Pasg yn gwneud gwaith arwrol i droi hwnna. Rwy'n y postyn yn gigorol. Pryd o'ch yn ddysydyn. Pŵl. Chodi fyny tuag at ymwneud Cwrt Cosby. Hawl i Davies benio'n allan. Felly gyfnod gan Aaron Williams. Williams ar ei drwy'n chwith. Groesia ddim, rhy ddim. Na, mae Jordan Davies yn cadw ar dir y chwarae. Mae dal yno. Declan Poole. Jack Kenny cael ei ail. O, oedd ar y llinell gan Pasg unwaith eto. Syth ar y ddiar. Ond Ceicona ddim troi hwnna i mewn i gefn yr hwyd. Sydd yn ei gêm wedyn. So hwnna di. Mynd i mewn. Wedyn y tro cyntaf. Mae'r Seintiau yn clirio. Ond yna'r llinell hunan. Da gan Brad Young yn twyllo un i bei Harrington groesiad tuag at McManus. McManus ar cyfle. Mae'n gefn yr hwyd. Efallai gymerodd i wiriad. Yn gwaith gwych lawr yr asgell lle gan Brad Young i gychwyn. Mae'r eilydd Declan McManus yn rhwydo 8fed gol o'r tymor.